Malaysia, a nation of promise and progress, proudly steps into the ASEAN Chairmanship in 2025. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Sela Ilmiah. Bagaimana kabarnya kawan-kawan yang ada di rumah? Semoga tetap sehat, kemudian beraktivitas sedang lancar, dan rezekinya tetap barokah. Jadi di video kali ini saya nak share sesuatu dengan kawan-kawan. Bisa-bisanya saya ini tertinggal lah info yang sangat apa ya kawan-kawan? Penting lah, ini sangat penting sekali infonya itu. Apakah info itu? Jadi yang saya tahu baru saja kemarin malam saya dapat info ini, di mana organisasi ASEAN, yaitu di mana sekumpulan negara-negara yang berada di Asia Tenggara ini membentuk organisasi tersebut gitu, untuk perserikatan dan juga kerjasama yang tentunya baik untuk negara nantinya gitu kawan-kawan. Dan di tahun ini ternyata chairnya atau pemimpinnya itu adalah Malaysia. Bayangkan, Sela ini memang bodoh, tidak banyak baca berita, bayangin coba. Oke, di video kali ini jadi saya teman-teman ikuti saya lah ya, belajar tentang bagaimana awal mula Malaysia menjadi pemimpin ASEAN, organisasi ASEAN ini di tahun 2025, sampai mungkin dukungan dari mana saja yang didapat, kemudian plan-plan atau upaya-upaya apa saja yang akan didobrak oleh Malaysia di tahun kepemimpinannya ini. Oke? Langsung saja kita ke video yang pertama ya kawan-kawan. Kita tengok dulu. Malaysia, a nation of promise and progress, proudly steps into the ASEAN Chairmanship in 2025. A decade ago, we held the chair as the ASEAN community was born in Kuala Lumpur. And now, Malaysia is once again ready to drive progress and empower the people of Southeast Asia. ASEAN is now more than an association of nations. It is a symphony of shared dreams, a chorus of hopes intertwined. It breathes with the rhythm of unity, with a vision that lights the path to a brighter tomorrow. Together we have forged a path towards peace, stability, and prosperity. Through the trials and triumphs, ASEAN has grown even stronger. Today, we stand as an economic powerhouse, poised to become the world's fourth largest economy. Our resilience is unshakable, our resolve unwavering. In 2025, we will forge ahead, bold, confident, and unyielding. This is ASEAN's moment to shine. As chair, Malaysia will embrace the future with a clear vision. We will champion inclusivity, creating a region where every voice soars and no one is left behind. We will drive sustainability in all we do, securing the long-term well-being of our people. Together, we will build a future where everyone can thrive. ASEAN is a community of nations, of shared dreams. An excellent example of how neighbors can sit down and work together for the betterment of our people. In 2025, under the guiding light of the ASEAN Community Vision 2045, a new chapter will begin. This marks the start of a 20-year journey, a journey where we rise not as separate nations, but as one. One community bound by progress, peace, and purpose. One vision, driven by the promise of a greater future for generations to come. Together, we will shape a future of shared peace, stability, and prosperity, where our unity drives us forward and our legacy endures. Welcome to where it all begins anew. Selamat datang, welcome to Malaysia. Narasinya keren sekali ya kawan-kawan di sini. Ini mungkin ketidaktahuan saya lagi ya. Tapi setelah ini saya akan belajar lagi bagaimana sih
kepemimpinan dari anggota ASEAN ini dipilih gitu. Di sini kan tadi dibilang Malaysia itu sudah pernah jadi pemimpin di 10 tahun yang lalu gitu. Sekarang baru terjadi lagi. Nah, kira-kira unsur-unsur apa sajakah yang mungkin ada juga salah satu sistem rolling mungkin gitu ya. Cuman kalau menurut saya rolling itu terlalu basic sekali gitu. Pasti ada reason khusus ketika sebuah organisasi itu memilih pemimpinnya seperti apa gitu. Dan menurut saya ini keputusan ini sangat tepat lah. Kenapa saya mengatakan sangat tepat? Karena menurut saya di waktu ini gitu, apalagi di tahun ini 2025, Malaysia digadang-gadang menjadi negara maju di Asia gitu kawan-kawan. Bahkan mata uangnya, kemudian industrinya, kemudian pelabuhan-pelabuhan yang ada itu sudah hampir mengalahkan negara maju yang sudah ada seperti Jepang ataupun Korea gitu. Dan di sini tadi sebagai pemimpin gitu atau chair gitu di Malaysia, mereka tidak akan meninggalkan satu aspek pun untuk dikembangkan gitu, untuk dimajukan. Jadi dalam berbagai aspek kawan-kawan, entah dari industri, kemudian perekonomian, kemudian sumber daya manusia dan lain-lain, semua akan direncanakan dengan matang, kemudian diwujudkan tentunya. Dan impact-nya nanti bisa menjadikan ASEAN ini negara-negara yang bersinar ke depannya, begitu. Keren banget kan. Kita lihat ya video yang lain. Indonesia sedia membantu dan beri kerjasama kepada Malaysia dalam kepengurusian ASEAN tahun ini. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, komitmen itu dinyatakan Presiden Prabowo Subianto pada Majlis Makan Tengah Hari di Ibu Negara hari ini. Tentunya pertemuan ini sebagai lebih banyak tidak official, persahabatan untuk bincang dua hala, kerana kedua-dua kami berasakan harus lakukan sesuatu yang lebih untuk meningkatkan hubungan perdagangan, pelaburan, kerjasama, perbatasan, menyelesaikan beberapa masalah yang berbangkit. Dan kunjungan rasmi dia itu 27, insyaAllah sekitar 27 bulan Januari ini. Tapi dia rasa dia nak datang kerana kita sahabat lama dan kita berbincang secara hati ke hati beberapa isu bersama, dan hasrat dia untuk pergi kerjasama dan membantu saya dalam pengurusian ASEAN ini. Wisma Putra memaklumkan lawatan Prabowo cerminan hubungan istimewa antara Malaysia dan Indonesia yang ditunjangi oleh kerjasama kukuh dalam pelbagai bidang termasuk ekonomi, sosio-budaya, pertahanan dan keselamatan. Pada tahun 2023, Indonesia merupakan rakan dagang ketujuh terbesar Malaysia di peringkat global dan ketiga terbesar dalam kalangan negara anggota ASEAN dengan jumlah dagangan $24.39 bilion Amerika. Presiden Prabowo yang tiba di KLIA pukul 10 pagi tadi berlepas pulang ke Indonesia kira-kira pukul 1.20 tengah hari. Beliau yang diiringi Datuk Seri Anwar ke pesawat melintasi barisan kawalan kehormatan 28 pegawai serta anggota daripada Batalion Pertama Regimen Ranger Diraja diketuai Kapten Raja Azri Syahir. Syukurlah kalau negara kita ini saling bekerja sama dengan baik kawan-kawan ya. Dan ternyata tadi ada fun fact satu, beliau-beliau ini ternyata sudah sahabatan sejak lama ya kawan-kawan. Dan mungkin kata-kata saya sebelumnya tentang kepemimpinan itu ternyata lebih afdol kata-katanya diganti menjadi kepengurusan gitu. Jadi negara yang saat itu memimpin kepengurusan ASEAN begitu. Betul nggak kawan-kawan? Nah, oke, kita lanjut lagi tengok videonya. Amerika Syarikat menyokong penuh Malaysia yang akan memikul tanggungjawab sebagai pengurusi ASEAN tahun depan. Amerika Selain itu, Washington berhasrat meningkatkan kerjasama bagi menyokong Indo-Pasifik yang bebas, selamat dan makmur
Setiausaha Negara Amerika Syarikat Anthony J. Blinken menyatakan perkara ini dalam pertemuannya dengan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di Vientiane sempena sidang kemuncak ASEAN ke-44 dan ke-45 serta sidang kemuncak berkaitan. Blinken menjelaskan perkongsian komprehensif Amerika Syarikat Malaysia yang telah terjalin selama 1 dekad kini kukuh dan memberi manfaat besar kepada rakyat kedua-dua negara. This is critical, and of course we very much support Malaysia as it assumes its chairmanship of ASEAN. And I would just note that one of the things I'm proudest of is the fact that the United States is the leading provider of foreign direct investment in Malaysia. I think this is a tremendous sign of both trust and confidence, because the investments don't happen unless there's tremendous confidence in the country, and that also produces jobs, produces opportunity, and it's something that I think we take pride in. But in any event, Laos sebagai pengerusi ASEAN 2024 akan menyerahkan jawatan pengerusi kepada Malaysia sebagai pengerusi ASEAN bagi 2025 pada hari terakhir sidang. Malaysia secara rasmi akan mempengerusikan entiti 10 negara itu bermula 1 Januari 2025. Selain sidang kemuncak ASEAN, acara tahunan yang turut berlangsung ialah sidang kemuncak campur 1 antara ASEAN dan 7 rakan dialog iaitu Australia, China, Jepun, India, Korea Selatan, Amerika Syarikat dan Kanada, serta sidang kemuncak ASEAN campur 3, sidang kemuncak Asia Timur dan sidang kemuncak ASEAN Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Ini adalah sidang kemuncak ASEAN Amerika Syarikat ke-12. Jadi bukan hanya Indonesia, tapi Amerika Serikat juga mendukung Malaysia sebagai pengurus ASEAN, kawan-kawan. Nah, bisa kita lihat ya di sini, ketika sebuah negara itu punya hubungan, entah itu diplomatik atau perdagangan, itu yang baik dengan negara lain, pasti kita akan dapat support dari negara tersebut juga. Ini salah satu contohnya. Begitu. Kita tengok lagi video yang lain, kawan-kawan. ASEAN sedang membentuk ekosistem perdagangan dan pelaburan yang terbuka, tahan lasak dan bersedia menghadapi masa depan. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz berkata, Malaysia sebagai pengerusi ASEAN berasa bangga untuk memimpin usaha yang menukar perbincangan kepada tindakan. Satu kenyataan yang dikeluarkan selepas sesi libat urus Menteri-Menteri Ekonomi ASEAN AEM dengan rakan dialog dari China, Jepun, Korea Selatan dan Amerika Syarikat. Zafrul berkata ASEAN tidak menunggu peluang, sebaliknya blok itu membinanya. Menteri-Menteri Ekonomi ASEAN bersetuju secara prinsip untuk mengukuhkan hubungan ekonomi bagi menggalakkan perdagangan dan pelaburan antara ASEAN dan rakan dialognya. Antara penyampaian ekonomi utama bagi tonggak ekonomi ASEAN di bawah kepengurusian Malaysia tahun ini adalah Pemeteraian Perjanjian Kawasan Perdagangan Bebas ASEAN China 3.0 atau ACFTA 3.0 di sidang kemuncak pemimpin ASEAN pada Oktober 2025. ACFTA 3.0 mewakili komitmen kedua-dua pihak terhadap rangka kerja perdagangan yang dipertingkatkan dengan berasaskan peraturan yang sedia dihadapi pada masa hadapan. Perbincangan dengan Korea Selatan tertumpu kepada rancangan naik taraf Perjanjian Perdagangan Bebas ASEAN Korea atau AKFTA dengan penekanan khusus kepada bidang-bidang yang kritikal dalam membentuk masa depan kerjasama ekonomi ASEAN Korea. Semasa konsultasi AEM Amerika Syarikat, mesyuarat membincangkan semakan rangka kerja perdagangan pelaburan 2024-2025 terutamanya dalam bidang-bidang seperti ekonomi digital, pembangunan PMKS, kemudahan perdagangan dan harta intelek serta menyokong pelan kerja TIFA 2025-2026 untuk memajukan bidang-bidang ini. Sementara itu, Tengku Zafrul berkata dalam konsultasi AEM Jepun, mesyuarat tertumpu kepada kemajuan Perjanjian Perkongsian Ekonomi Komprehensif ASEAN Jepun atau AJCEP yang membincangkan isu-isu utama seperti daya tahan rantaian bekalan, ekonomi hijau dan kelestarian, ekonomi digital serta membina ASEAN yang terangkum. Konsultasi ASEAN Plus 3 membincangkan antara lain keperluan untuk mempertingkatkan penggunaan Perkongsian Ekonomi Komprehensif Serantau atau RCEP, ekonomi digital, pembangunan kapasiti PMKS serta inisiatif pendidikan bersama. Wah, plan-plannya udah jalan begitu serius ya kawan-kawan. Di sini saya lihat bahkan tadi ada note gitu yang mungkin saya highlight di sini
bahwa ASEAN ini tidak menunggu peluang gitu. Kita akan bikin peluang itu sendiri. Wah, keren banget sih itu kata-katanya. Di sini benar-benar yang akan diperbaiki itu ekonominya kawan-kawan. Jadi entah itu perdagangan bebas pajak dan lain-lain dengan negara-negara maju atau negara-negara Asia yang lain yang sudah maju tadi seperti Korea dan Jepang itu sudah terlaksana ya, dan puncaknya nanti akan diadakan di Oktober gitu. So kita lihat lagi ada video yang lain macam mana kawan-kawan. Tahun 2025 bakal menjadi detik penting buat Malaysia. Sebagai pengerusi ASEAN, Malaysia mengambil langkah strategik memperkenalkan ASEAN Startup Year 2025. Inisiatif ini diterajui oleh MOSTI dengan matlamat untuk menjadikan Malaysia sebagai hub utama startup serantau. Bukan sekadar menarik pelaburan, tetapi membina ekosistem teknologi yang mampan dan berdaya saing. Dua inisiatif utama akan menjadi pemangkin: platform Startup ASEAN, ruang digital untuk menghubungkan pengasas, pelabur, mentor dan pembuat dasar dari seluruh Asia Tenggara, dan Sidang Kemuncak Startup ASEAN, acara bertaraf antarabangsa untuk menonjolkan startup terbaik, menarik pelabur serta membincangkan masa depan inovasi serantau. Bayangkan, usahawan dari Vietnam, Indonesia, Thailand dan Malaysia duduk bersama, berkongsi visi dan membina kerjasama merentas sempadan. Inisiatif ini mensasarkan pelaburan rentas sempadan yang lebih tinggi, akses pasaran serantau untuk startup tempatan, pembentukan rangkaian yang kukuh bagi menyokong pertumbuhan. Jika anda seorang usahawan atau sedang menelusuri dunia startup digital, ini peluang anda. Malaysia sedang membuka jalan. Tiba masanya kita tampil ke hadapan, bukan hanya sebagai pengguna teknologi, tetapi sebagai pencipta, pemimpin dan pusat inovasi ASEAN. Wah, ini ada nemu video terakhir ini guys. Itu dia komplit ya, seperti merangkum video-video saya sebelumnya. Nah, tadi bisa dibilang katanya ada investment, kemudian marketplace dan juga networking. Itu benar-benar inti dari program ASEAN yang diciptakan atau yang diupayakan oleh Malaysia tentunya, dan juga negara-negara yang ikut berperan andil gitu. Nah, di situ tadi bahwasanya memang poin pertama, teknologi itu tidak pernah tertinggal ya kawan-kawan. Sekali lagi, teknologi tidak pernah tertinggal, dan di sini kita diajak untuk bukan hanya sebagai penikmat saja gitu. Kita bisa menjadi seorang kreator di situ, kreator sebuah meng-create lah kawan-kawan. Intinya kita bisa meng-create teknologi, kita bisa memimpin sebuah market, kita bisa connect antar suatu divisi ataupun agen yang lain-lain gitu. Dan intinya menurut saya pembangunan ini atau kepengurusan ini sudah berjalan sangat jauh sekali, bahkan ini sudah di akhir tahun 2025 kawan-kawan. Sebenarnya saya sedih banget, kecewa sama diri saya sendiri. Bayangin, ya ampun, kayak saya tertinggal banget loh ini, tidak mengikuti news sama sekali ini saya, berarti saya sampai jadi saya di video kali ini kayak tercengang gitu. Banyak sekali info yang saya lewatkan kawan-kawan. So kawan-kawan, jadi kalau menurut kalian di informasi yang telah saya sampaikan di video ini, atau kalian juga ikut mau mereaksi juga, boleh sekali nanti kalian tambahkan di kolom komentar bagaimana gitu. Dan jika lo boleh kawan-kawan, ketika ada waktu luang ataupun itu, coba nanti bantu saya untuk update terus berita-berita yang sangat penting. Ini berita dunia kan kawan-kawan sebenarnya. Nah, jadi kalau boleh kalian bantu saya begitu. Terima kasih untuk kawan-kawan yang sudah dukung saya dari awal hingga saat ini. Semoga video ini bermanfaat bagi kita semua. Dan untuk yang belum subscribe, buat kawan-kawan ketika nonton video ini jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen. Oke, bye-bye, see you in next video.